tuurkolmkümmend mängimise harjutusega rütmikaga . selline põhifiguur paremas käes . ja koos bassiga . ehk siis kokku kõlab ta takka ta ja see oli siis see maagiliste pöidlakeste teema . siit tuleb siis väike niisugune lühikene rütmiline noot , mida tegelikult ei saa aru isegi , et mis noot see on , see pole üldse tähtis . see on see põhi ja siis tegelikult võib seda ka pikemalt natukene jätkata